Sunna, það tíðindi bærust að þú hafa verið hætt með landsliðinu eftir 15-16 ár. Svona erfið ákvörðun að taka? Nei, í rauninni ekki. Ég bara ótrúlega þakklát og stolt og heiðurinn allir minn að hafa fengið þessi ár með landsliðinu og þessi ákvörðun var búin að blunda í mig lengi og ég var búin að tilkynna Arnar hana og við vorum búin að ræða það að ef við kæmumst inn á EM 2024 að það yrði kannski svona endurinn á minni vegferð með landsliðinu en ég held bara að landsliðið sé á mjög góðri vegferð núna í framtíðinni. Þetta er búin að vera langur tími frá fyrsta landsleiknum og svona ýmislegt gengið á en þetta er búið að vera svona skemmtilegu tími væntanlega þegar maður horfir tilbaka. Já, þegar uppi staðið þá er ég bara fyrst og fremst þakklátt fyrir að hafa fengið að spila fyrir íslenska landslið og þetta er búið að vera bara magnaður tími og ég líti alltaf á hann bara með miklu þakklæti og gleði. Hæður og lægðir og mikil reynsla og lærdómur líka og já, bara allavega. Og svona, vonandi kvennahandboltinn á réttri leið hérna heima? Já, ég er eiginlega alveg á því að framtíðin er bara ótrúlega björt. Það er mjög mikið af ungum og góðum stelpum að koma upp með hárrétt hugafar og það er vel haldið utan um þær og við erum alltaf að taka þessi litlu skref áfram þannig að ég hlakka bara til að fylgjast með í framhaldinu. Þannig að þú færið ekkert að naga þig í handabökin með að hafa hætt? Nei, ég efast um það. Ég er bara ótrúlega sátt með mitt og mér finnst ég bara vera að skilja við liðið á góðum stað og já, eins og ég segi, ég er bara framtíðin er björt og ég er bara stolt og þakklátt. 99 landsleikir, 66 mörk, þetta er svona skemmtilega tölur kannski til þess að hætta á. Já, ég er einmitt að pælja að fá mig bara húðflúr með 99 og 66. Já, það hefur eitthvað verið í umræðinni og Kjartan Vító var alltaf að tala um það að ég þyrfti nú að fara í 100 sko, en þú minntir mig nú á 99, 66 og ég held að það sé bara mjög flott tala að hætti í. En svona með sjálfan þig, reiknaru með að halda áfram eða er þetta svona skref á því að draga úr eitt skrefið í að svona draga úr keppninni og fara að snúa sér að öðru? Já, mér finnst það ansi líklegt að þetta sé minn síðasti vetur líka í IBVF og ég láti gott heita í vor. Það er samt ótrúlega stór orð að taka þessa ákvörðun þegar að lífið er búið að snúast handbolta í rúmlega 20 ár og þetta er bara búið og er mín ástríða og handbolt er að skemmtilegast sem ég geri þannig að skotnir verða þarna einhvers staðar en já, ég er eiginlega alveg ákveðin í að láta gott heita. En já, þú snýrð nú ekki baki við íþróttinni, það lítur nú vera áhugamál að halda áfram að leiðbeina og svona nýta reynsluna? Já, ég efast ekki um það. Handboltinn verður alltaf í hjartanu og út um allt og ég er að þjálfa yngri flokka og strákurinn minn 6 ára, hann er orðinn sjúkur þannig að þetta fer ekkert langt sko þó maður hætti sjálfur að spila. Og hlutverkin breytist? Já, einmitt og bara, já, ég hlakka til að sjá hvað framtíðin ber í skauti sér.